Alaikum warahmatullah. Aziya Rohingya báiyain zedún asé, biyaggúnor ekkán añáttu hotá hoóbolla mone hoór. Hotá yían kiyán hoilé, aziya duniyairé bisar dedde, Rohingya duk far hoói hoóire, aziya boóut bosór óiye. 2012 lóti aij foijjonto bisar didi, bisar didi aiccí. Tóile añárar endilla ekkán bisar hól goitté duniyaittún bec mazé 1 bosór, 2 bosór, héto din laigibó de. Tóile kintu aziya 12, 14 bosór foijjonto, 15 bosór foijjonto ekkán bisar aij foijjonto gorí di no faré duniyai. Tóile añárar ekkán bicí komzuri kiyán hoilé, añára yían ekkán yían bicí bodda búl gorír, añára duniyairé bisar didde yían búl gorír. Of course, thík asé, duniyairé bisar do, nodito hoóidde no. Tóile duniyairé bisar do, añáráre añára strong ói. Zodi ki duniyairé bisar didi, duniyairé zodi sai táikki yían hoódde óile, añárar gá añára zodi strong no ói yían hoódde óile, tóile duniyai bisar no gorér. Tóile añára ki gorim? Añára haré buzáiyum? Añárattú hoibálla ar honnúa asé? Kiyólla hoilé, endilla ekkán mosala hól goitté honó to deri no lage. Tóile hás gorí, juan fuain ókkol ar añárar murubbi ókkol, onoráttu ekkán báfi saá foitté de, bisar didi, bisar didi, bisar diyóre, bisar har bisar haré hone ki gorédde? Zattú dhuáñr bol asé duniyair mazé tar ham. Tóile añárattú duniyairé bisar diyattún aré añárattún dhuáñr boloré doro gorá foredde eddúr bái asé de. Of course, bisar diye ocubida nái. Ar hotó bisar diyum? 25 Agost ailé uzor di, uzor di. Tóile arekkán dahá zade kiyán hoilé, Rohingya hodúnore Bormar mazé zulúm gorér, beggúne háu máu gorí oré dui din anik, aññí zaiyum, aññí goijjum, aññí larái goijjum, aññí tíyaiyum, tin din anik mate. Zehón zulúm goijjé ói zagói, étukkúnor mazé beggún nizam. Same to same, 2024 or mazé uggúa zibá goijjé, híbattu beggúne uzor diyé, Rohingyare zulúm gorér, Rohingyare eén gorér bóli hoiyóre. 4 din no, 5 din no, beggún nizam mari giyé. Aijja refugee life boóut bosór óiye, refugee life or mazé ar táki bolla mone no hoór. Ar hotó hoctho goijjúm? Refugee life or mazé ar hotó tákiyum? Só onorá noóile, eén to 3-4 mac age, eskul ziín accíl, híin bondó gorí di félaiye. Fuaindóttu fanná foitté muckil ói giyé. Refugee life ot yían hoctho ciz de yían onoráre buzái diya. Tóile ar kissú manúic asé, eén manúic uddú asé, ze maincé solibálla uddú muckil ói giyé, híndilla manúic ókkol asé. Tóile arekkán hotá saádde kiyán hoilé, aññí edin eggúa miting ot geilam, miting or mazé fúinni de, hóde Novembor lóti onoráre racén nodilé yó nodit fare. Endilla ekkán hotá fúinni. Tóile añáráttu ar zonor racén ókka háa foré, añáráttu refugee life ot táa foré. Tóile añáráttun refugee life ottún basibálla añáráttun mainly diyán ham gorá foribó. Nombor 1 or mazé murubbi ókkolóttun mocara diya foribó, youth ókkolóttun strong ówa foribó. Kintu aññí fua cóñço uddú óileyo, kintu hotá hoddé onoráttu gom no lagit fare. Ei hísafe onorá zeddúr faro eddúr ziín murubbi ókkol asó, híine youth ókkolóre mocara do. Ar hotó din tákim refugee life ot? Ar ebbe cánti no lar, ar tákibálla mone no hoór. Nizor decót zaiyóre freedom loiyóre solibálla arzu lager. Tóile ei hísafe onorá mocara diyó, keén gorá foribó de enná, añára ham goríbálla incálla toiyar así. Onorá añáráre mocara do, onorá añáráre rasta dahái do. Añára zaibálla, añára ham goríbálla toiyar así. Zodi ki hondilla uddú óile, sóiyi rule mutabek, sóiyi ham gorí de endilla uddú óile. Thík asé, onorár boóut hotá hoi félaiyi, kessú bec búl tákile onorá maf gorí di félaiban. Kessú mone no goríba, aijja aññí yó eddúr honó buzí de ér bútottu no, kessú búl tul óile onorá mind no goríba. Assalamu alaikum.